children of God. This is Marisa, and I welcome you to New Hope Sunday School. Today is very exciting day because we will have cartoons and choreography. Then we'll also have puppet show and activities by friends. So are you excited for all of that? Let's glorify God today because He is God. Let's go. Mi tangv tingzin kai pwkhou Jisu rui kaziap nunc khou, Aniu zeihlat kan pat di kho, twna sa the. Kumna khaeng dai ta tei kalouna Jisu dungc bammei hi khou ziap nunc tei gutna kaniw rui katai nduangc tat the. Mi khou tei hi baih baihmei ni nai khwan e. Khoutei puanzing tanmei guangna duiluat rui hi khou tei guang kapiang the. Kumna hi tei dui rui padik ni kum the. Khoutei Jisu thu himei thangc pi ban mbanna zip bam khwan e. Khoutei kaniw rui katai nchiang thauna, Dinhpouc, aniu theic ngam nina bammei tei hei nang thu kadanvmei tuang maekna cho? twna sa the. Khoutei kamei thauna puanzing ta tei luna, Rey rey o, rim rim o, twna zeihlat khou tei sa the. Khoutei puanzing tei nthaek kan the, khatni nchung rim rim kan the. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Nangniw tabui swna hei di ping bam tu cho? Akumh tina nangniw khou lwmmei maekna cho? Khoutei kaniw ping dai ping the. Kumna kaniw khat khat khou, Mipu hei akumhpuimei lana cho? Puanzing khatni duipui rui nganv kalat piumei hei, twna sa the. Asei ni Jisu rui charynmei tuang taanv taloumei pary ta aniu how the. Katileina khang king khat ta ta zauc khou, Jisu rui puanzing ranv kanmei ta kamei rui tinswn ri kailou dat kanmei, mathimlou kanmei pary tang king ta zauc khou, Jisu ani maansei kangdai kangdai khang kamei a pary ro ta bam tu hei tu e, pary nthukmei, kabah nai kanmei pary a kamei a maansei nunc guay guay kandi tho twna ro ta bam tu hei tu e. Tingmik chupna kamei a ro ra ti ma ryanramei kaimei za he. Heikumna kamei a tingzin gay kaimei ganv khou ho kaziap nunc khou ta sa hei ta, aniu sa a, hei samadru kapaek kabiang ta pat zazau khou na sa twna, kaziap nunc pang rui na e na kaniw tuang hi khou ni Jisu ta phungc a thau pat hei tu e. Kumna bammei ganv khou kaniw a thau patnamei ganv khou Jisu a ryanramei lam ho, kathai biangmei ta kaina liu kaina zipri ta kan hei ta. Zipri ta kan rap tu khou ho, puanzing a kahowmei za hei da. Puanzing a charynna guang ra tim ho kaniw tuang hi a kanuk pat kanuk gut tu ra twna, kaniw tuang hi a phungc kani kum, lim kani kum ni. Hei na ram anga wave ta kiu nganv kiu nganv ku ra twna dui ta kaniw tuang hi kaniw gut twna, kaniw a akhang ranv hak bam za hei na ci. Kaling sa pou ta kaniw a fisherman pang ning e. Kaniw kumhmei storm guang e tha kaniw akhang heimei pang de na ci. Hi ni thau heimei pang de na ci. Kummei ki, kummei puanzing a ralang ra tim ho kaniw a ping thau hei na. Ping thau rap tu rui na kaniw tuang aza Jisu Khrista ta nziang hei ta. Jisu le, zip thau tho, zip thau tho, aniu puanzing rui nuh mak khe. Ra sa rap tu twna Jisu ding plup tu thau lana, kabaanc lam ham pat lana, rim rim tho, nthaek tho, na sa rap tu twna, puanzing nchu ri ri kai da kan e ta. Charynna sina bammei ta ni nchu ri ri kai da kan e tu e ne. Angak ki ni, Jisu ngam kiu ni. Charyn chang e, Jisu ram, Jisu pumtan ram nai kiu, charyn ning e. Hei kiu, Jisu rui kaniw khou than de re tu e. Tabui swna nangniw ping bam cho? Nangniw khou lwmmei maeng o cho? Ni Jisu rui than hei tu e. Kaziapmei nunc pang a, Jisu thei lay ta bam, Jisu tuang pary nking ta bam, Jisu tuang charyn charynmei tuang miracle taanmei ta how de ki, kaniw khou ni lwmmei nsuanmei ra twna, kaniw khou doubts rana, question rana, padik man naimei za hei ci. Kummei ke, Pentecost ganv khou, Bumaengh Nthanmei ruina kaniw khou gulungclou rap twmei tang ta ho, kaniw tuang lwmmei hei ntipna Jisu khang di the twna khat si kalung dat makmei tuang lwm kanmei panty swna lung dat gay kan hei tu e. Aniu ni kakhatlou ti khou, galau nunc swna kadai swna ni, aniu ni ramh ping ra rammei ganv nai ning cho. Heikumna ping guangmei ganv khou aniu kum ni ha. Ping guang e tw tha, Ravguangc Jisu Khrista kadaeng khou guang e tw e tha, ram guay nang khalou puni de twmei lungning aniu nai ni hei de. Kakhou kumna guangna, rav kalum ma guang ni hei ni, rav kalum ni hei aniu khou pingmaimei tuang nai pui tw tha, ram guayna kamei rui kumhmei puanzing hei di dai kanmei ta kamei rui tii mathimlou kan kumna, aniu panty khou ne puanzing kazat kazat guang puni de na, pingmei na ramh mak nga ni. Puanzing kazat kazat guangmei ganv khou, kadaeng khou huayneymei le kazauhna guang e tw tha, kamei rui mathimlou puni de. Kamei rui aniu tuang ravsuai dawlou puni de. Aniu ta kamei rui kanlou puni de, nkhalou puni de twmei ta ningtow de. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He is higher than a skyscraper, and He's deeper than a submarine. He is wider than the universe and beyond my wildest dreams. And He's known me, and He's loved me since before the world began. How wonderful to be a part of God's amazing plan. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He's higher than a skyscraper and deeper than a submarine. He's wider than the universe and beyond my wildest dreams. And He's known me, and He's loved me since before the world began. How wonderful to be a part of God's amazing plan. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. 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 Asei aniu puanzing pary kingtow he. Jisu rui puanzing ta mathimlou kanmei pary kingtow he. Kum zaeng khou rui aniu ni kumna dui hei riu kai cho twmei tuang science experiment tei aniu pammei nunc pang rui sw bammei ta zau zau khou. Hei tang da khou weather thei layna exercise sw bammei ta ni zau zau khou. Nangniw ni kadaw cho e tw tha, Taanv zau o, exercise kani sw zau de. Asei hei aniu ting tuang experiment sw zau khou kumna ting riu cho. Muang khou, dui pang, droplets pang, guang kaduai duai rap tu khou ho, phung ngam mak nga muang ra, phung ngam mak nga muang khou tu ra kumna dui ta kandih khou kai rap rap tuang the. Hei tuang experiment ta sw zau khou kage nai nimei, shaving cream kage nai e, glass kage nai e, dui kage nai e, food colouring kage nai e. Sai food colouring sin nimei, blue colour sin puni he. Dui glass khou loumei ta tei, karuh khou shaving cream ruina, kazin, shaving cream ta karuh khou lou lana, food colouring ta lou darap twna, food colouring ta ruina ting tuang thiak sw khang he. Shaving cream ta ruina muang he. Nu he, thick sw lang e tha, kai tu. Nana ta food colouring ta ruina droplets pang khang he. Na dui ta ruina kandih tuang surface he. Si, nu he, nu he. Me. It's coming down. It's raining. Muang ta ra phung ngam mak nga, droplets ta phung ngam mak nga, ma ting riu kai tuang he. Nangniw ni kai he experiment sw ni ta sw nuh e. Sw o ki shaving cream ta thick sw lang trio, thick sw e ta tha, dui ta kai ni tarap khe, dui ta kai kung e. Sunny, neih tanmei. Stand tall. Inhale, look up. Take your arms straight up to the sky and say hello to the sun. Hello, sun. Windy, puan aliumei. Stand on one leg. Bend the knee of the leg you're not standing on. Place the sole of your foot on the opposite inner thigh or calf and balance. Sway like a tree in the wind. Lightning, tingthipmei. Stand tall with your feet hip wide apart. Bend your knees and keep a straight spine. Hold your hands up in front of you with straight arms, pretending to be a lightning bolt. Rain, tingriumei. Bend your upper body. Keep a straight spine and reach for your toes. Pretend your arms are falling raindrops. Cloudy. Cloudy kum sa ni e. Mungzingmei twna ni. Sit cross-legged and rest your palms on your knees. Reyliang mak khou Ravguangc ta thuanc ku khou, asei tuang program hei ni gayna luailou the. Kaneimei khou, mi tuang online Sunday School khou guang kazauhlou bammei guay na thuanc ku the. Khatni, aniu tuang ruprianmei azuh ruina, activities azuh khou participate swlouna bammei khang tini thuanc ku the. Aniu ariu da kho, next Sunday khou, guang da nimei pari khou, machunna bam gay khwan o. Nangniw khang gayliang gayliangmei pari, activities, lu khatni babaihmei azuh samdalouna bam puni e. See you!